Los detalles que se van a hacer aquí en la Lima Centro es los cierres de boquete que están en aguas arriba del puente y la protección de la tabla-estaca que se dañó y la obra de protección que se va a hacer en esta parte de aquí aguas abajo. Estamos hablando a un costo de 4.6 millones de lempiras. Así es, cuando crece sus niveles del río, hay filtración de agua. Entonces, con la protección que vamos a realizar, ya vamos a evitar toda esta parte que se afecta tanto al comercio como todas las viviendas en este sector de Lima Centro.